Vjatšeslav Zahhovaiko usub kindlasti midagi teistmoodi ja lubasime televaatajatele tasavägist mängu, et mis sul siis enda õigustuseks öelda on? No, ma arvan, et oli tasavägine, et, aga meie olime paremini valmis ja meeskond oli täna küpsand meeskond, et hästi hea mõtlemisviisiga, distsipliin ja meeste üle uhke. Milles see teie parem valmis oleks siis eelkõige väljendus? No kõiges selles mõttes, et ma arvan, et me olime kahevõistluses väga head täna. Me loobusime natukene pallivaldavast mängust, pidime tegema korrektuure. Nädala aega oli meil aega kohaneda uue formatsiooniga. Mängijad tegid head koostööd alates esimeses päevast see nädal ja kuni lõpuni välja. Eks siis täna eksam õnnestus perfektselt, ma arvan. Ja tõsiasi on see, et ei olnud ju mitmed põhimehed täna Paide poolt juurde siia platsile tuua. Nüüd mingil hetkel nad on tagasi, et meeskonnas on tohutult sügavust. No tohutult sügavust, et ma ei tea praegu, ei saa niimoodi öelda, et vigastusi on, aga rõõmu valmistab see, et kõik, kes on terved, need olid täna lõvid väljakul ja andsid endast parima ja see on hea tunne, kui on tiimis selline enesekindlus olemas ja mängijad võtavad oma võimaluse enda kätte. Nii et nende poiste üle ja väga õnnelik, kes ei ole saanud piisavalt mänguaega. No nii, aga aitäh tabeli liidri.